Halo sayang. Entong mana? Lagi main layangan, tiga lengan. Oh. Kenapa sawah itu, Bang? Kenapa? Dari sekian banyak sawah, kenapa sawah itu, Bang? Why? Biar abang jelasin. Neng belum selesai ngomong, Bang. Neng tahu abang mondar mandir tiap hari di sana. Neng tahu saban hari abang tuh ngeliatin sawah itu mulu. Kenapa, Bang? Boleh abang jelasin dulu? Oke. Jadi gini, abang tuh lagi ada project gede banget, segede, gede lah, besar. Ini project dari orang Amerika yang neliti. Jadi dia itu akan meneliti lumpur bakal masker, Neng. Apa abang bilang? Project. Abang bilang project. Ini buktinya apa, Bang? Surat dari Pak Mamat yang dikasih ke gua, Bang. Lu nggak capek apa, Bang? Bohong mulu, Bang. Gua aja juga capek, Bang. Gua capek. Kenapa sih, Bang, lu bohong mulu sama Neng? Ini ada yang ngejebak abang, ini ada yang... Jadi gini, Neng. Itu penelitian dari luar. Lumpurnya itu mau diteliti buat masker. Lumpur sawah mau diteliti buat masker. Jadi ini proyek bener-bener rahasia dan nggak boleh tahu semua orang termasuk Neng. Nggak boleh tahu. Masker apa sih, Bang? Masker apa? Ini udah jelas-jelas ini ada tanda tangan Pak Lurah, Pak RT, RW. Kenapa sih abang jual sawah tetangga? Kenapa? Sawah tetangga? Yang abang jual itu sawah tetangga, Bang. Lah. Punya abang mah sebelah marinya. Yang sebelah situ punya tetangga, Bang. Kalau abang mau jual, ayo jual bareng-bareng. It's my dream, not her. Apa kata tetangga, Bang? Ya, bilang aja, it is for sale. Not for sale. Bye. Good luck.